U ravnom Banatu, na imanje Vida Pusti, koje je nekada pripadalo veleposledniku Ladislavu Glelbahu, jeseni 1920. godine stigli su prvi dobrovoljci. Kao znak zahvalnosti za hrabrost i podnetu ličnu žrtvu, kralj Aleksandar I Karađorđević im je dodelio zemlju i okućnicu na prostoru današnje Vojvodine, Baranje i Slavonije. Ovi dobrovoljci su predstavljali jedinu moguću popunu srpske vojske nakon njenog povlačenja preko Albanije, oporavka na ostrvu Krf i dolaska na Solunski front. Oni su u jedinice srpske vojske dobrovoljno stupali u Sjedinjenim Američkim Državama ili kao austro-ugarski zarobljenici ruske vojske na istočnom frontu. Naselje je dobilo ime po geometru Radu Višnjiću, koji je sa svojim kolegom geometrom Zdravkom Grafenauerom parcelisao placeve za novo naselje. 149 placeva za kuće, 2 placa za školu, a po 1 za opštinsku zgradu, crkvu i parohijski stan. Među dobrovoljcima je bilo njih 40 koji su se vratili iz Amerike da učestvuju u oslobađanju domovine, a nakon završetka rata odlučili su da u njoj i ostanu. Novo, najmlađe naselje bilo je okruženo selima sa pretežno nemačkim stanovništvom, što je doseljenicima činilo život teško podnošljivim. Nisu naišli na topao prijem stanovnika tih naselja, a kada se tome dodaju loši životni uslovi, teškoće u prilagođavanju novim uslovima života i česta nebriga državnih organa, sve je to činilo njihovu svakodnevnicu teškom i nesigurnom. Normalizacija života je tekla i pored teškoća koje su imali meštani, pa je ozidana crkva, podignuta škola, gde je među učiteljima bio i Nenko Antić, otac velikog pesnika Miroslava Mike Antića, koji je sa roditeljima u Banatskom Višnjićevu proveo prvih 7 godina života. Vredno stanovništvo je izbušilo bunare za pijaću vodu, formiralo Sokolsko i vatrogasno društvo, a zatim sagradilo Dom kulture. Naselje je imalo svog bojtara, čuvara stoke, a o redu se starao prvi izabrani knez Nikola Vukas od 1927. do 1942. Isti ovi dobrovoljci, kao i njihovi potomci i kćeri i sinovi, aktivno su učestvovali u pružanju otpora okupatorima tokom Drugog svetskog rata. Slobodarski duh nije iščezao ni do današnjih vremena. Banatsko Višnjićevo je 1931. godine imalo 687 stanovnika, a 1939. godine 821 stanovnika, dok danas ima tek oko 130 stanovnika. Savremena kretanja su bila pogubna za meštane Banatskog Višnjićeva, pa i ono deli sudbinu ostalih pograničnih mesta koja izumiru u migracijama ka gradu. Iako najmlađe selo u Srbiji danas predstavlja živi muzej i čuva sećanje na hrabre junake koji su preko Atlantika došli da brane zemlju koju pre toga nikada nisu videli.